dosai masa dengan dumwali pasonang rohaki masa dengan muali pasonang rohaki. Ayat itu saya dohot au padua ma padau ma yai Sadota dua ma pada maziai dihami saya patotong ma hapur seau ni dia misal patotong ma hapor seaoni. Marhidihiti guar nili bata ama anak dohotor di parbadia. Amen. Gabi didok ibana tuau tukma asimi rohak kudiho ai dihagaliw dusun timbul haguguon asa tagonan ma hupa puji-puji diriku di bagasan akahagaliwku asa songgok tuau haguguon Kristus. Amin. Bertang yang ika aliaman namin na maringanan di Banu Gijang masangat nabadia hukum para siroh haruho asiroham tatap mahami ana marsak jalan aluja doh kami alam dosa dohot alam zitaon non ditanahon natuduk jalan nabujuk dorohan namin lain saya topot mahami napumu di son nasitong mabaga-bagan tuhami pembaktunan dohni ali Tuhan Yesus Tuhan namin manang di dia pungu dua manang tulu marhiti-hiti warhu di tengah-tengah nasi dan wab saya topot ma jalan pasar matod di Tuhami alai Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin.